Assalamu alaikum baadiŋolu. Hani bii ali niŋ ali baadimmaa loŋ Sulayman Cham. Bii ŋa kibaaroo miŋ soto le n na baadimmaa miŋ keta Big Joe Italy. Ali ŋa lamoyi ate fanaŋ ma miŋ keta Sadio Kamara ti. A la audio to, a ka kumaŋolu miŋ fo a la kacaa to niŋ a la interview. N si lamoyi wo fanaŋ na. Yoo, baadiŋ Gambiyankoolu, ŋa ali bee tentu, ŋa ali jayi. Niŋ i ye a je n ka a fo n baadiŋ Gambiyankoolu waati wo waati, nte le wuluuta Gambiya le, n buka a fo n baadiŋ Ginne Bisaawunkoolu. Baadiŋolu le bi jee to, bari bii n na siyo be tilindiŋ daameŋ na, wo le mu ɲiŋ ti ko Gambiya le mu, nte le wuluuta wo le to. Yoo, niŋ i ye a je n buka banku koteŋ fo, n ka a fo baadiŋ Gambiyankoolu. N na lafoo be meŋ to, wo le mu ɲiŋ ti ko, ntelu le be banku kiliŋ, moo le be maraliŋ na meŋ ye a loŋ ko a la mantooroo be futa kaŋ bee ma. Bari niŋ n maŋ a diyaamu puru moolu ye i la mantooroo daa loŋ, kuwo doo bi jee to a ka munta le komiŋ lanjuuroo be i kaŋ, a be dulaa to dulaa meŋ ye a loŋ ko i te a fo noo la moo bee. Yoo, wo lanjuuru siifaa noo be i la, i ka tara deeraama le, aduŋ luŋ kiliŋ a si naa soto a be naa i faa la le. Kuuraŋ le be Gambiya kono, kuuraŋ meŋ ye a loŋ ko a semboo warata baake. Kuuraŋ ɲiŋ niŋ n maŋ saata, a be ke la Gambiya la tiɲaaroo le ti, a be ke la Gambiya la sayi koomoo le ti. Adama Barrow ye a ɲitandi le, meŋ, I don't know, October kono le m baŋ fo March kono le m baŋ fo August kono le m baŋ. Mansakundaa ye leetaroo funtindi ko i ye travel ban le naati puru mansakundaa moolu kana taama ɲinaŋ saŋ muumee bee kono puru i kana taama. Biriŋ i ye wo naati waatoo meŋ na, i faŋolu ye a je le ko tooɲaa tooɲaa be daameŋ, taamoo siyaata baake i la mansakundaa kono, i buka profit naati bankudiŋolu ye. Aduŋ i ka taa meŋ na, i buka taa i la jiba kono kodoo la, Gambiya diŋ la naafuloo, m be a gaadini, m be a marisee, m be a tiya wula bindee la. Aniŋ fondinkewolu mennu ye a loŋ ko i be Tubaabuduu, ali ka ali la taxi meŋ bee joo, i ka tara taama kaŋ wolu le la. I la wo taamoolu kono, niŋ i ye minisita le, Barrow niŋ a la mansakundaa kono, niŋ i ye billions of billions of dollars wo landi wolu ye, i ko i la mansakundaa ɲanta taama la wo le la. I naata tiya senelaalu deŋ miliyoŋo la, i ko wolu fanaŋ na seno feŋolu ɲanta saŋ na wo le la. I ye a loŋ i be moolu nakari kaŋ ne. Kaatu i la mansakundaa moo siyaata ɲaa wo ɲaandiŋ ma, a maŋ moolu sii, moolu mennu ye a loŋ ko i buka karifaa joo soto. I be jikiriŋ tiyolu le la, i be jikiriŋ gaadinoolu le la, i be jikiriŋ marisewolu le la. I ye wolu la joo, i ye kodoo meŋ landi wolu ye, i ko wo le ɲanta duŋ na wolu la kuwo to, wo maŋ feŋ sii. Ɲiŋ keta balafaa ti baake. Kunuŋ suutoo la ŋa a ke n na diyaamoolu kono le, bari wo tumoo suwo kuuta, n maŋ a bee janjandi noo moolu ye kende, ka a ɲitandi moolu la ko ɲiŋ mansakundaa mu tappalee mansakundaa le ti, i ka ali neenee le, i ko i te meŋ ke la, i ka tara wo le ke kaŋ. N ka ɲiŋ fo n na kumoolu kono le waati wo waati. I ko i te meŋ ke la, i ka tara wo le ke kaŋ. Aduŋ niŋ a be wo ɲaama duŋ, ntelu le ɲanta hakkiloo tu la, niŋ m buka n hakkiloo tu fanaŋ, diyaamulaalu fanaŋ ali si kari i lamoyi, kaatu hakkiloo meŋ ka lamoyiroo ke, wo hakkiloo buka tara a la fili la, niŋ a ye kuwo kundiŋ je a kaŋ na a be a loŋ na le. So, Adama Barrow, ɲinaŋ saŋo kono, a ye taamoo meŋ ke, n ka naa wo le fo ali ye bii. Yoo, biriŋ kunuŋ ŋa diyaamoo ɲiŋ como waatoo meŋ na, n ko Adama Barrow ye travel ban le laa i faŋ kaŋ. I maŋ a laa senelaalu kaŋ de ko itelu, because itelu le niŋ n na kodoo ka taa yaayi kaŋ duniyaa kono. For example, niŋ i ye billion 1 landi foreign minister ye, foreign minister be muŋ ne naati la Gambia kono? Fo a be 2 billion profitoo naati noo la Gambia kono baŋ? Ɲanta ke la miira taa le ti de, bari hani. Adama Barrow, agriculture minister, i ye million 1 laa wo ye, ite faŋ la State House kono, ite faŋ kotoyaa la, i ye billion landi wo to. I ye a loŋ billion mu joli le ti? Million 1000, million wuli, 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 fo 100, m maŋ a loŋ fo i be a fo la, m maŋ a loŋ m be a fo noo la ɲaameŋ. Wo le mu 1 billion ti. I ye wo landi ite faŋ koto. I ye senelaalu daŋ million 1 na. For example, m be wo le ma, aduŋ a be wo ɲaa le ma fanaŋ de. A be wo ɲaa le ma fanaŋ. I ye a loŋ wo niŋ siloo maŋ taa. Yoo. So, ŋa a jiibee, ŋa a la taamoo calculate. Ɲinaŋ saŋo muumee kono, ŋa meŋ soto noo, wo le mu siiɲaa 12, ɲiŋ president be taa niŋ naa meŋ ke kaŋ Gambia banta la. Siiɲaa 12. A ka munta ko niŋ i ye wo talaa kari 12 teema, saŋ kono kari wo kari ɲiŋ président daanaka a ka taama le. Ɲiŋ président ka taama le. Kari wo kari, a ka munta ko a ka taama le. Aduŋ saŋ felente a maŋ baŋ foloo. Bari nte ye a landi wo ɲaa la maŋ ko, kari 12 le be saŋ kono. Barrow siiɲaa 12 le ke taamoo kono. Woto ɲiŋ siiɲaa 12 ɲiŋ ŋa a tara kari wo kari, saŋ kari 12 kono. Wo le be taa kaaɲaŋ na siiɲaa 12 ma. Ɲiŋ siiɲaa 12 duŋ, ɲiŋ le loota banku dindi ɲaati le ko i te taamoo ke la. Bari ŋa a je le ko bankoo minister bee waati sotota i bee le funtita. Ɲiŋ lookuŋ tambilaa, niŋ n maŋ mistake, wo be lookuŋ meŋ kaŋ na fo ɲiŋ lookuŋ tambilaa la baŋ. Minister meŋ maŋ taama i kono, a maŋ siyaa. I bee le taamata. Aduŋ ɲiŋ le loota duniyaa kono, Gambia noo i ko, Gambia feŋ ti jee to i ko, i be i faŋ dadaa kaŋ ne, puru i kana Gambia naafuloo tiɲaa, i ye i faŋ trouble, i ye i faŋ ban. N ka naa a je koteke wo moo kiliŋ le ka naa wuli koteke, i la ministiri kundaa kono meŋ maŋ taama kari kiliŋ ɲiŋ kono, a te siyaa la baake, a bee le ka taama, a bee le taamata. Doolu taata Maroc, doolu taata Saudiya, doolu taata dulaa doo to. Ali ye a loŋ ɲiŋ mansakundaa be ntelu le neenee kaŋ, bamaa fo a be a faŋ le neenee kaŋ. Bari n ka meŋ fo n na kumoo kono le mu doroŋ, Barrow be meŋ ke ka faŋ na, a ka munta le ko i ye Siisee bula muru waafoo la. Niŋ i ye Siisee duŋ tuŋ bula muru waafoo la, Barrow la kuwo ka mulunta ɲooyante wo ɲaa le ma. Mandinka kaŋ ɲiŋ kolaata le, bari bituŋ mennu be Mandinka kaŋ moyilaalu be a loŋ na le ko n be daameŋ coodi kaŋ. Kaatu niŋ i ye Siisee duŋ tuŋ bula muru waafoo la, ali ye a loŋ ne ko Siisee duŋ tuŋ siitoo la. Kaatu a be muroo meŋ waafu kaŋ, wo muroo le ka naa ate faŋ ka taa ka a kanate. Barrow be wo le ke ka faŋ na. Aniŋ moo mennu be ɲoo la, wolu be a bula kaŋ wo mu alihaala siifaa le kono n be biyo meŋ to bii. Wote, a kummaayaata baake le Gambia noolu, sanji 2 wo le tuta n niŋ karte fayoo teema. Ɲiŋ sanji 2 kono, niŋ i ye a calculate saayiŋ teŋ, i si a fo noo kari 24 kende ma, wo kari 25, wo le tuta n niŋ karte fayoo teema. A maŋ jamfa de. A maŋ jamfa. Surtout siimaalu ye. A maŋ jamfa, a ka munta ko niŋ i ko tili 24 siimaalu ye. A ka munta ko niŋ i ko lookuŋ 24. Wote, ntelu baadiŋ Gambiyankoolu, hani saayiŋ n ka diyaamu alitolu le. Ali ŋa ɲoo sensitize. Ŋa ɲiŋ bankuŋ bondi ɲiŋ mansakundaa bulu. Ɲiŋ ne be n bee nafaa la. Ɲiŋ ne mu n na kayiroo ti, ka Barrow bankoo bondi Barrow buloo kono. Wo le mu n na kayiroo ti. Barrow si daha, Gambiyanoolu si daha, moo mennu be wuluu la siniŋ, wolu fanaŋ si tanka koleyaa ma aniŋ bataa jawoo ma. Niŋ n maŋ i bondi, wallahi i te tanka la. Mennu bi naa la saama, i te tanka la. Ŋayiboo meŋ be ntelu kaŋ, ntelu ye taama koleyoo meŋ ke, itelu le taa bi naa siyaa la ntelu taa ti. Aduŋ moo buka duwaa wo la. Moo buka duwaa wo la de. Wote, n be a waatoo le to ŋa stop, Barrow la mansakundaa stop, a kana tambi jaŋ na. A ye meŋ ke n na bankoo kaŋ, maraloo la karoo la a kaaɲanta, n na a yita la alifaatiyoo to. Noonte, niŋ Barrow maŋ paree ka jii, niŋ a jiita ɲaa be ɲaa to ma, meŋ keta Macky Sall la, wo le be ke la a la. Aduŋ i si i hakkiloo tu Barrow to baabaake, a be ɲiŋ boriŋ boriŋ meŋ bee la, a be naafikiyaa le la. A be naafikiyaa dammaŋ ne la de. A taata le Maroc. Ali bee ye a loŋ ne ko Barrow te taa la Maroc niŋ a niŋ Macky Sall maŋ ɲoo je. A bota Maroc, a maŋ tambi lookuŋ la, a maŋ hani tambi tili 3 la koteke a taata Guinée Bissau. Ɲiŋ président saboo le lafita ɲiŋ baŋ West Africa ɲiŋ control la moolu buloo kono. Bari ali naafikiyaa jiibee Barrow be meŋ ke kaŋ. Saa ate le be i teema naafikiyaa la. Adama Barrow le be i teema naafikiyaa la. Wo le ye a ke na niŋ biriŋ Ousmane Sonko ɲolu fenketa, i ye i ɲiŋ bondi i ye, i ka i faŋ ke komi itelu mansakundaa wo mansakundaa naata itelu noolu le be dookuwo ke la. Wo ye a tara itelu ye mansakundaa kutoo ɲiŋ koɲe le puru a kana maraloo ke Senegal bankoo kaŋ. Bari ali a jiibee ye meŋ ke bii, n be biyo meŋ to bii, Barrow taata Mauritanie, sorry, Barrow taata Maroc. A bota Maroc, a maŋ tambi lookuŋ la, a maŋ tambi tili luulu la, a bota Maroc, a taata Guinée Bissau kotenke. Muŋ ne ye a samba ɲiŋ dulaalu bee to? Wo dulaa doolu ɲiŋ to ko a taata private visit le la, private fonkoo le la wo to. Bee ye wo moyi le. M be wo bo la n daa kono kotenke ko a be taa kaŋ miŋ to le, i ko a ka taa Guinée Bissau le kotenke. Aduŋ m bee ye a loŋ ko ɲiŋ président saboolu mennu ye a loŋ ko i la waatoolu benta, Macky Sall, Adama Barrow, Umar Sissoco Embaló, Macky Sall la dindiŋolu le mu ɲinnu bee ti. A ka munta ko Barrow le be kiilaa samba kaŋ ɲinnu te, Barrow le daa be ɲinnu bee teema saayiŋ te, Barrow le mu i bee la kiilaa ti. I be ate le ke kaŋ bulu kosi tooloo ti i teema, pour que Sénégalais jamfaa, i te feŋ dadaa kaŋ niŋ a maŋ ke wo ti. Wo to baadiŋ Senegalinkoolu, ali ɲanta ali hakkiloo tu la Adama Barrow la hadamadiŋyaa to baake le. Ali niŋ a ye kuwo kundiŋ kaccaa bitee la, Macky Sall la bundaa la le. Mansakundaa meŋ be n na mansakunda bankoo kaŋ, ali si ali hakkiloo tu wo to baake. Nte te a fo la ko n na bankoo m be wo tiɲaa la moo kote n na bankoo ye. Bari Barrow be positionoo meŋ to, a be naafikiyaa boriŋ boriŋ le la. Ɲiŋ banku fuloolu kaŋ, ate le be i teema. Sissoco Embaló niŋ Macky Sall niŋ Adama Barrow, itelu le mu kampu kiliŋ ti, i la kampoo ɲiŋ janjaŋ ɲaa, wo le saŋarata. Wo le saŋarata because a ye i tere la le. I ye i la feeroolu ke, Macky ye a la feeroolu ke le, because ate le mu i la king of jamfaalaa ti. Adama Barrow naata a sembentuyaa. Umar Sissoco Embaló naata wo be capati capati la a faŋ ye. Biriŋ i la king taata, saayiŋ bulu kosi tooleeyo mu ate le ti, ate le be boriŋ boriŋ ne te, ko ate be baadiŋyaa cookoo la i teema. Kaatu ɲiŋ moo le ti, a bota Maroc, a taata Guinée Bissau, a taata muŋ ne la jee to? Ɲiŋ bee Gambia diŋolu la naafuloo le be duŋ kaŋ a kunto. Wo to n ɲanta n hakkiloo tu la Adama Barrow la kuwo to baabaake le. A be kuwo kundiŋ to, a be jamfaa feeroolu to. Wo to, n si wo yaamaroo dandaŋ dii sika, ŋa a dii n baadiŋ Gambiyankoolu la, ali si n hakkiloo tu Barrow la movementoo to. Barrow la taamandiri ɲaa be teŋ ne, aduŋ a be continuer kaŋ, a be ɲiŋ bankoo sayi kaŋ kooma teŋ ne. Ala maŋ soŋ na kayiroo la, Gambiyanoolu, ntelu te bankoo jawoo ti. Niŋ meŋ ŋa a muta ko ntelu mu bankoo jawoo le ti, ali a fo a ye ko i ke maari, ite le mu bankoo jawoo ti, bari ntelu maŋ ke bankoo jawoo ti. Because ŋa moolu le be n ɲaato, moolu mennu ye a loŋ ko i maŋ ke moo ti, moo meŋ ye a loŋ ko i si trust i la. They are not somebody meŋ ye a loŋ ko you have to trust them. Because Adama Barrow, i ye a ke toobaa la ɲaatonkoo le ti, moo kuruŋolu be a nooma, wolu be a bii la taariŋ ke. Corruptionoo wo ɲaamaatoo maa le be Gambia kono. Corruptionoo wo ɲaamaatoo maa le be Gambia kono. Haa, corruptionoo wo ɲaamaatoo maa le be Gambia kono. Corruption tuurutoo, wo le be Gambia kono. Wo le mu ɲiŋ ti ko, moo mondiŋ ka a fo le ko, niŋ m maŋ kata, niŋ Barrow mansakundaa bota jee to, m maŋ a loŋ mansakundaa jumaa le bi naa la. Fo m be chance soto la, komi wo Barrow la mansakundaa ye chance meŋ dii n na koteke baŋ ŋa a loŋ. Kaatu Yaya Jammeh dammaŋ ne ka a taa. Bari Barrow mansakundaa kono bee le be a taa kaŋ feŋ, so fuufuuroo le mu. Wo le be n na banku ɲiŋ kaŋ be biyo miŋ to bii. Ali be kuma le moo la ali tuloo la, niŋ Barrow la mansakundaa bota jee to, ali be a miira la ko Gambia te ke, Gambia naafuloo meŋ kasarata jee to, a ye Gambia tuŋ kaŋ ne. A ye Gambia tuŋ kaŋ ne. Bari hani bii, a ye Gambia kasaara le. Ɲiŋ ne be n na bankoo kaŋ bii. Ablaye, ŋa i kontoŋ baake too la niŋ kontoŋ la, m be moo bee kontoŋ na. Niŋ wo bota jee to, baadiŋ Gambiyankoolu, ɲiŋ spend time meŋ be keriŋ, niŋ i ye a je m be n daa loo kaŋ a kaŋ, waati wo waati m be n daa loo kaŋ a kaŋ. N ko, m maŋ lafi Gambiya diŋolu ye duŋ masiiboo kono, i niŋ i la kodoo te, i niŋ tubaabuduu te. Hani i ye taa bagiwee faŋ la, i ye sanji kiliŋ ke siloo kaŋ koolaa i ye naa duŋ, wo le fisaata i ye i la kodoo dundi ɲiŋ Spain kuwo to. Jumaalu le, niŋ a tiɲaata, jumaalu le ye a tiɲaa? Spain mansakundaa, i maŋ any d'accord ke ɲiŋ ka moolu bondi naŋ Gambia, Senegal, Mauritanie, ka i naati Europe. I maŋ any d'accord kaatu mansakundaa moo kiliŋ te funti la. Niŋ a si a fo ko Spain mansakundaa ye ɲiŋ kuwo kaccaa le. Tubaaboolu la dookuwo bee, a bee ka taa parliament na. Niŋ i ye a je dibitee buŋ kummaayaata bankoo kaŋ, moo kenseŋo aniŋ political tombondiroo, wolu Puru ko moo siifaalu naata National Assembly to, a ka masiiboo meŋ wuluu, Gambia fele wo masiiboo le kono bii. Ka moo je doroŋ, moolu ye moo taa i ye a tomboŋ sanji 1, sanji 5 a be jee to. I naata i ye a vote out. I ko i maŋ lafi a la, i lafita moo koteŋ ne la. Muŋ na niŋ m be banku kono, bankoo meŋ ye a loŋ ko ɲaato kendoo le be a la, wo maarii maŋ ɲaŋ na muruloo National Assembly to koteke ali fudii kono. I loota i la tundoo la. I la tunduŋ tonkoolu ko i maŋ lafi i la, i ye i bondi, i ye moo doo londi. President ye naa koteke because of a la politikoo kamma la. A ye taa, bari niŋ Gambia la luwaa meŋ bi jee to, luwaa ɲiŋ meŋ ye a loŋ ko a maŋ beŋ, a ɲanta bo la le. Luwaa doolu bi jee to, wolu maŋ ɲaŋ na taa, bari Barrow fele profiter ka wolu la. A ye wo luwaa le use, ko moo ɲiŋ taa ka a murundi wo palaasoo ɲiŋ to. Wolu le be n na National Assembly to m be biyo meŋ to bii. Fabakary Tombong Jatta be wolu le kono, Seedy Njie be wolu le kono, Maimouna Ceesay Darboe be wolu le kono, Fatoumata Jawara be wolu le kono. Bari wo ɲinnu bee political appoint le. I maŋ capacity soto, i maŋ capable puru ka wo palaasoo ɲinnu mara. Bari niŋ Seedy Njie maŋ qualified, a ye tara National Assembly to fo a ye ke deputy speaker ti. Fabakary wo ɲaa. Maimouna Ceesay Darboe, the same thing. Fatoumata Jawara, the same thing. But because of Barrow la politikoo, a ye i muru National Assembly to. Ali ye a loŋ foloo foloo mu insult le ti. Kaatu tundoo moolu a be looriŋ wolu le jee to, i ye a boyindi. Ite naata ite ko hayi i ye i boyindi le i la tundoo la, bari nte i be a je la ko ŋa i londi koteke. I ye tara National Assembly to koteke. So a ka munta ko ite be tundoo moolu le hadaɲiŋ kaŋ. Ok. Tubaaboolu la taamandiri ɲaa be ɲaameŋ, president kiliŋ buka any kind of decision le taa meŋ ɲanta ke la banku niŋ banku teema agreement ti. President maŋ wo sembe soto, ɲaatonkaŋ tatoo te wo semboo soto niŋ a maŋ naati a la National Assembly to. Puru i ye kacaa kuwolu la mennu ye a loŋ ko a si ke bee nafaa ti. A si ke bee nafaa ti, a maŋ ke moo kuŋ kiliŋ na nafaa ti de, bee. Spanisolu la ɲaatonkoo taata, biriŋ a taata Gambia. A ye meŋ fo Gambia, a ye wo le fo Senegal, a ye wo le fo Mauritanie. Muŋ ne a tinna ali buka ɲiŋ coocoo siifaa moyi Senegal? Muŋ ne a tinna ali buka a moyi Mauritanie? Aduŋ a taata ɲiŋ dulaalu bee to, a niŋ ɲiŋ alifaalu bee kacaata le. Aduŋ a ye kumakaŋo meŋ kacaa Gambia, the same time, i ye wo moo kiliŋo siifaa le kacaa Senegal kono. Ali ali la boodaɲolu control, ali ali la baajiyolu muta, because moolu ka naa ali la baajiyolu le kono, doolu ka bo Gambia le, doolu ka bo Senegal, doolu ka bo Mauritanie. Feeroolu bi jee le noo, ali si naa noo, niŋ ali ye a muta ali bulufuloo la, ali si naa noo Spain, ali la moolu dindiŋ fondinkewolu jaŋ, niŋ i ye faa baa la, i si visa le soto noo, i ye visa ɲiniŋ, i ye naa Spain, i ye dookuwolu ke jee to meŋ keta ɲiŋ samaa sene dookuwolu ti, yiridiŋ katoolu niŋ kuu kotaŋolu ti. I si a je, i si feŋ soto, i si muru, i ye i la moolu maakoyi. Ŋa a moyi ne niŋ Abdoulaye Wade ye ɲiŋ agreement siifaa ke le, a maŋ labaŋ. Wolu le bi naa muru la koteke ka taa Gambia niŋ Senegal koteke ka a fo i ye ko, haa, sa ali préparation ke, m be ali la moolu naati la Afrika, m be ali la moolu naati la Spain de, i naa dookuwo ke jee. Niŋ Spanisolu sonta, European Union te soŋ na wo la. European Union te soŋ na, because i be i kuŋo le ɲiniŋ kaŋ. Moo meŋ be lafiriŋ Spain kono, wolu maŋ kayiti soto, i maŋ dookuu soto. Wolu le bi taa moo doo bondi la naŋ Gambia ko government to government agreement le mu wo ti. Wolu le bi naa dookuwo ke la Spain baŋ, ali kana ali faŋ neene wo la. Wo to kodoo meŋ ali ka a bondi ka a dundi ɲiŋ visa kuwo niŋ kiribi karaboo to, tappaleeyaa dammaŋ aniŋ kalabanteeyaa wo dammaŋ ne be tara la jee to. Aduŋ jumaalu le be wo tappaleeyaa ɲiŋ niŋ kalabanteeyaa ke kaŋ? NPP nkoolu le be a ke kaŋ. Kaatu ŋa Lamin Jambu Jambe, fo Lamin Jambu Jambe le mu, NPP nkoo le mu a ti, Brufut nkoo le mu, ŋa a miira Brufut le mu. Doo si n korekindi. A be diyaamu kaŋ audio to, ka a ɲitandi i la moolu la ko, ali naa n na biroo to, ali niŋ 500 dalasoo le bi naa la. Ŋa a miira m bee ye wo moyi le Pa Modou la programme to. Aduŋ doo laata nte fanaŋ na taabuloo kaŋ. Binta Bataa Bali. A ye moo kooli, a ka a fo a ye ko, naa i ye n tara State House o kono, kaatu m be ɲiŋ kuwo le discuss kaŋ, meŋ ye a loŋ ko puru moolu ka bo naŋ, moolu si bo Gambia ye taa, bari 70,000, a ye wo fo Sarakulle kee doo le ye, a ye wo Sarakulle kee kumandi, a ye a fo a ye, Binta Bataa Bali Sabally. N be wo le kuwo to saayiŋ teŋ. Niŋ i fanaŋ si naa noo i ye maabee jee to, a si beteyaa baake. Saayiŋ jumaalu le be ɲiŋ moolu Gambiyanoolu 419 kaŋ? NPP-nkoolu le be moolu kumbondi kaŋ ɲiŋ bankoo kaŋ m be biyo meŋ to bii. Wo to ŋa n hakkiloo tu NPP to, ŋa ɲiŋ mansakundaa buruka, wo le be n nafaa la diina ŋa ɲiŋ mansakundaa tu n na bankoo kaŋ, baadiŋ Gambiyankoolu. Niŋ wo bota jee to, n na kaccaa labaŋ, a be ke la meŋ ti. Ɲiŋ ka a le ko Barrow naata ka safaaroo faa ɲiŋ bankoo kaŋ. Fankantaŋolu ka wolu faa i ye bo ɲiŋ bankoo kaŋ. Ali ka n soosoo le, bari wo le mu tooɲaa ti. Bee ye a je le, bee ye a moyi le. Meŋ be keriŋ banku ɲiŋ kaŋ, niŋ meŋ keta pooroo la karoo le ti. Ɲiŋ pooroo la karoo la, pooroo be looriŋ sanji 100 a bi naa sii la silaŋ. Hani a moo sii saayiŋ, bari biriŋ Jawara tiloo, pooroo be maintain kaŋ ne. Moo buka complain. Container bi naa la businessmanoolu bee la businessoo la. Moo kuŋ kiliŋ naalu ka container fandi, i ka i samba Gambia, i ka Gambia diŋolu nafaa. Bari bii, moo kuŋ kiliŋ naa meŋ ka container fandi, niŋ a ka a faŋ nafaa la bii, a ka koleyaa baake le. Businessoo be faa kaŋ Gambia kono teŋ ne domandiŋ domandiŋ. Moo maŋ a loŋ meŋ be keriŋ. Tax jawoo be laariŋ businessmanoolu kaŋ Gambia kono. Gambiyanoolu mennu ye a loŋ ko fayita mansakundaa dookuu ke noo la, moo kuŋ kiliŋ naa fansuŋ balundirilaalu le mu wolu ti, fansuŋ businessoolu le mu wolu ti, i ka baluu container la, a siyaata sanji 20 ti i be baluu kaŋ container la. Bii Barrow be wolu le silandi kaŋ, i ye i daa bondi businessoo to. Container kiliŋ, 100,000, 100,000 niŋ feŋ. Container kiliŋ. 200,000. Container kiliŋ. I ka fereelu mennu fanaŋ bee bondi a kunna, mennu ye a loŋ ko i buka kodoo kalaŋo loŋ. Gambiyanoolu, m bi taa kaŋ mintoo to le? Ntelu bi taa kaŋ mintoo to le? M bi taa kaŋ dulaa meŋ to, dulaa jawu baa, m bi taa kaŋ wo le to. N na future niŋ n na saama, i be wo le faa kaŋ ɲiŋ bankoo kaŋ. Wo te, opportunity baa le be m bulu 2026 kono. Opportunity baa le be m bulu, ali ŋa continue ŋa moolu maakoyi, moolu mennu ye a loŋ ko i be kata kuwo ke kaŋ ɲiŋ bankoo kaŋ, Bamfa Sanuwo, Bamfa fenke, Bamfa Kamara, Lamil Kan, Ibrahima Soriba, ka taa bula Lamil Silla, aniŋ jumaa koteke aniŋ i la dookuu ɲoolu. Ali ŋa n kaŋ fayi i kaŋ, ali ŋa n buloo fayi i kaŋ. Niŋ n lafita ɲiŋ bankoo ye taa, fo ŋa m bo n sotofeŋo le to, ŋa m bo n na naafuloo to, ŋa m bo n na karte kesoo to, ŋa a dii patiyoo la meŋ si n na bankoo samba, n lafita a ye futa daameŋ. Wo te niŋ a be wo ɲaama, ali ŋa kata ŋa kafu ɲoo ma, ŋa ke kaŋ kiliŋ ti. Kambeŋo ɲonta a la. Ali maŋ a je kambeŋo be keriŋ teema, ali ɲaa be moolu la i bi naa kaŋ waati wo waati, ɲiŋ ɲanta ke la m bee karaŋ ne ti. Bari niŋ n dammaalu be ɲoo la waati bee, ali ka moo le moyi ko a naata join UDP ba? No. Wo te ɲiŋ mu m bee la karaŋ ne ti, ali ŋa karaŋ ɲiŋ na. UDP mu kayiroo le ti, niŋ a sotota bankoo kaŋ, a kayiroo te bo la jee koteke. Wo le ye a kenandi a be koleyaariŋ ntelu ma, bari a be sooneyaa la le. Yankuba Dabo, m be a tentu la baake, m be a jayi la. Taalibe Bensouda, m be ali tentu la, m be ali jayi la. Nte be meŋ fo la n na chairmanoolu niŋ n na kansuloolu niŋ n na mayorolu ye, ali kana tu deeriŋ ali la kuu kende kewolu la. Niŋ ali ko ali be i dee la, ali ko ali be continuer la le ka tara kuu kendoo ke la, bari ali te a saata la dulaa to, ali be tara deeriŋ a ma le. Wallahi, n niŋ moolu be ɲoo la, n niŋ moolu be ɲoo la, yirifaa sootoo le mu wolu ti. Yirifaa sootoo le mu wolu ti de. Ka i la kendeyaa domo ka a faa, i ka wo le ke ɲiŋ bankoo kaŋ. Wo te ali a fo ali ye meŋ ke. Ali ye kuu ke, hani président meŋ be siiriŋ a maŋ a ke ɲiŋ bankoo kaŋ. Bayiri Barrow buka kuu ke a halala la. A buka kuu ke kenseŋ Gambia ye. Kuu kundi niŋ a ye a ke doroŋ a la nafaa le be jee to. Talib Bensouda bota jaŋ to le, a la motoo be a bulu jaŋ to, fo i ye a nene le ka a ye ko. Bari government la dookuwo, luwaa maŋ ɲiŋ dii i la ko i niŋ i fansuŋ motoo ye tara dookuwo la wo dulaa ɲiŋ to. I ye a fo a ye ko i lafita miliyoŋ 5 motoo le sika la ka a dii a la, a ye baŋ par, a maŋ soŋ a to. Miliyoŋ 5. A maŋ soŋ a to. A ko siyaata le. Nte be doobaalu le ɲaato. Niŋ nte ye miliyoŋ 5 taa, n ka taa loo doobaalu ɲaato, marse tonkoolu daala to, wo miliyoŋo te wolu buloo kono. Ali ye a miira nte be jumaalu le nene kaŋ? A ye baŋ par, a maŋ soŋ a to. Moo si naa wo ke moo jawoo ti ɲiŋ bankuŋ kaŋ bii baŋ? Fo n ka ɲina wolu la le, ka a fo wolu fanaŋ bee mu kuu kendoo le ti ɲiŋ bankuŋ kaŋ baŋ? Fo n ka ɲina wolu bee la le baŋ, ka a fo wolu maŋ ke kuu kendoolu ti baŋ? Ye, ali a jiibee doroŋ, moo meŋ ye a loŋ ko i ɲanta miliyoŋ 5 moto le sika la i ye a dii a la. A ye baŋ a to, a ko no. Ate maŋ tara KMC ɲiŋ daliloo kamma ka a fo a bi naa ŋaaɲa ali la. A naata le ko ka faasaaroo ke KMC la, marsee to kontokoolu la, musoolu mennu be siiriŋ marsee kono, pour ka i la ɲantoo dii i la. I fanaŋ ye i faŋ je ko i ka ɲatatankoo meŋ bondi, i ka taxe meŋ bondi, i ye i faŋ je a kono, i kana i faŋ je a ye banta la. Wo to nte te miliyoŋ 5 motoo taa la, ŋa taa loo marsee to kononkoolu daa la, 100,000 te wolu la accountoo kono. A ye baŋ a to. Bii niŋ NPP nkoolu ko wo le ke Gambia jawoo ti, ate le ɲanta soŋ na wo la baŋ? Because i ka diyaamu ate le, i ka taa ate le nene. Bari ali Talib fanaŋ, ali Talib la ɲiŋ kuu kendoo fanaŋ, ali wo fanaŋ fo moolu ye baŋ, moolu ye wo lamoyi. Ali aniŋ a ye kuu kendoo meŋ bee ke moolu ye tundoolu to. I ye mobayiloo sika le, i ko i be mobayiloo dii la jaŋ, mobayiloo meŋ ye a loŋ ko m maŋ a loŋ a be jari la wuli joli le, fo 100,000 le baŋ, m maŋ a loŋ. Mobayili kiliŋ, 100,000. A ye baŋ a to, a maŋ soŋ a to. Wo kodoo taata mintoo to le? A keta ɲaa wo ɲaandiŋ ma, a ye feŋ ne jaara KMC naamu joolaalu ye. A ye baŋ a to, a maŋ soŋ a to. NPP nkoolu ka loo wo le ka a fo ko Talib mu moo jawoo le ti, ali ye soŋ wo la. Ali maŋ ɲaŋ na soŋ na wo la. Ɲinnu be UDP la principleoo le taamandi kaŋ. Barrow maŋ pare ka UDP la principleoo le taamandi. Wo le ye a kenandi naa kuntuta. I maŋ a je a niŋ moo kuruŋolu taata, i maŋ a je a be tiɲaaroo ke kaŋ. I maŋ a je corruptionoo be faariŋ i la mansakundaa kono. Ali ye Yankuba Darboe moyi le, m be meŋ fo kaŋ bii, Yankuba Darboe la kumoo, ali be wo le fo kaŋ. Yankuba Darboe jiibee doroŋ, a la sampuloo jiibee a ye meŋ ke, a ye moto joli le naa, moto 13 ɲiŋ wo le ɲanta naa la baŋ, niŋ m maŋ mistake. Saayiŋ teŋ teŋ, moto baa meŋ naata, m maŋ a loŋ fo moto baa naani le mu baŋ, fo saba le mu baŋ. Ŋa a miira bee ye wo je le ɲiŋ waatoo kono. Yankuba Darboe taata taamoo la. I ɲanta a joo la meŋ na, alawansoo meŋ na. A ye baŋ, a maŋ alawansoo bee domo. 1000 o meŋ tuta a koto, a ye a murundi. Kuruŋ ko a ye ko, i maŋ ɲaŋ na ɲiŋ murundi la. Wo 1000 o ye moo joli le jaara West Coast kono? A ye kuu kende joli le ke West Coast nkoolu ye? Fo n ka ɲina ɲiŋ kuu kendoolu la le baŋ? M maŋ ɲaŋ na ɲina ɲiŋ kuu kendoolu la. Moo niŋ a ye kuu meŋ ke, ali ŋa a fo, n kana n diyaamu, aduŋ atelu meeyoo niŋ ali la ciyamanoolu fanaŋ, ali kana diyaamu ali keebaaroolu la, bii m be wo le tiloo to, social media m be wo le to, ali a ke, ali a fo. Niŋ ali ye kuu kendoo meŋ ke, ali a fo, moolu ye a fo, ntelu fanaŋ ye fooroo le be n kaŋ pour moolu ye a moyi. Boyi niŋ ali faŋolu te ali faŋolu koo kuu noo la, bari niŋ ali ye a fo ntelu si ali koo kuu noo le. Kaatu ŋa ali ke wo le kamma, niŋ ali ye kuu kendoo ke ŋa funti ŋa a fo. Niŋ ali ye kuruŋyaa ke n ka funti le n ka a fo. Waaye niŋ ali ye kuu kendoo ke fanaŋ ali te a fo la moolu ye ŋa a fo. So a ka munta ko ali la kuu kendoo, ali be a ke kaŋ ne, ntelu buka bo a kalama, n te ali jayi noo la a kaŋ, m be ali la kuruyaa damaŋ ne je la, aduŋ ali maŋ ɲaŋ na soŋ na wo la. UDP, ciyamanoolu niŋ meeyoolu niŋ kansuloolu. Wo ti, ali kari moolu bondi a kalama ko niŋ ali ye kuu kendoolu mennu ke. Niŋ ali ye moolu bondi a kalama, ntelu be funti la le, m be a yitandi la bankudiŋ la le ko ali be kuu kendoo meŋ ke kaŋ. Ali kana i diyaamu. Niŋ ali ye i diyaamu, ali niŋ mansa be ɲoo la, mansa kurumbaa, mansa jawubaa. Nafaa te tara la ali la wo dookuwo la, ali la kuu kendoo ɲiŋ fanaŋ nafaa te tara la a la. I si a tiɲaa ali buloo kono. Tooɲoolu le mu i ti. Silloolu le mu. Ali kana soŋ a la. Wo te, ɲiŋ ne mu n na warning ti, ɲiŋ ne mu n na yaamaroo ti, hakkilindiŋo ye meŋ dii n na. The same thing, likely Rohey Malick Lowe be wo ɲaa le ma Banjul City Council. A be meŋ na jee to bee ye a loŋ ne. A ye katakuwo meŋ ke, a be fondinkewo meŋ ye a loŋ ko a ye i samba karaŋolu niŋ kuu kotelu la. Bee be a kalama le. Ɲontaŋ le mu a ti West Africa kono. Bari Barrow maŋ lafi moo barakariŋ na. Barrow lafita moo barakantaŋ kumoolu le la, komi ate be barakantaŋ kumundiyaariŋ ɲaameŋ. Tiɲaarilaalu, koŋolu, i ka wolu le celebrate. I ka wolu le celebrate. I ko ɲoolu, i sula wuleŋ kumba ɲoolu, i ka wolu le celebrate. Boyi niŋ wolu le kaaɲanta tiɲaaroo la bankoo kaŋ. Wo ti niŋ a be wo ɲaama, n naata le doroŋ ka ɲiŋ kaccandiŋ ke UDP Sadio Camara Forum kono bii, sibiti luŋ, tuwaa karoo tili 16, November karoo. Ala maŋ sonna kayiroo la, Ala maŋ sonna ɲaato taa la, Ala maŋ sonna yiriwoo la, n na patiyo Ala maa taa la ɲaato, n na keebaa meŋ be ɲaato, aniŋ alifaa koteŋ, Ala maa i bee sonna siimaa niŋ jaata kendeyaa la. Ala maa UDP mansakundaa soto la kiilaa horomoo kamma la. Ala si a noo le, a si a ke noo le, aduŋ a be a ke la le fanaŋ niŋ Ala niŋ kiilaa sonna. Baa daani la suutoo aniŋ tiloo, ate le saŋo daa, a ye bankoo daa, a ye ntelu hadamadiŋolu bula jee to. Niŋ i maŋ a daani, mansa meŋ ye a loŋ ko niŋ i maŋ a daani a ka kamfaa. Nte be wo diyaamu ko mansa le, n be n buloo loo ko mansa le, misilimoolu bee ye ali buloo loo mansa ye. Fo a si UDP mansakundaa dii moolu la silaŋ. N be wo mansa Tallaa Ala ma. Meŋ ka samaa jiyo jindi. Wallahi, meŋ ka samaa jiyo jindi, n be wo Ala le ma de. Fankaasoo marali tiyo mu meŋ ti, n be wo mansa Tallaa Ala ma. 2026, yaa Rabbi, Ala maa UDP mansakundaa dii moolu la. Banku fata 7 maariyo mu meŋ ti, saŋ fata 7 a be dendiŋ santo a be ka joloŋ. Mansa Tallaa meŋ tiyo mu wo ti. Meŋ mu wo tiyo ti, n be wo saŋo maariyo le ma de. N maŋ hadamadiŋ fo de, n be moo le, n be meŋ ma. Wo le mu Subhanahu wa Taala ti. Subhanahu wa Taala. Too 99, yaa Jul Jalali wal Ikram. Yaa Hayyum, yaa Qayyum. Yaa Rabbi. Allahu. Batu mansa maŋ soto niŋ a maŋ ke ate mansa Tallaa doroŋ na de. Ate le mu n daalaa mansoo ti de. N be ate le ma. Ala maa ye UDP mansakundaa naati ɲiŋ bankoo kaŋ 2026. Kiilaa horomoo to. Ka n tanka ɲiŋ masiiba jawolu la, ɲiŋ moo jaw baalu mennu be ye a loŋ ko i be n na State House kono. Ka i bee bondi n na bankoo kaŋ. I ye seneyaa. Kiilaa horomoo to. Ala baraka baake. Ali n na ali baadimmaa le Big Joe. Assalamu alaikum.